Кэлэр сыл тохсунньу ахсыс тохсус күннэригэр Дьокуускайга инникигэ хардыы научнай-практическай конференция ыытыллыаҕа. Сүүрбэһис төгүлүн буолар конференцияҕа бэлэмнэнэн билигин улуустарга уонна куораттарга сүүмэрдиир түһүмэх барар. Дьокуускай куорат үөрэнээччилэрэ бүгүн уонна сарсын чинчийиилэрин, ырытыыларын билиһиннэрэллэр. Белополосая кобылка буорга ымыытын угар, ол ымыытыгар кубышка бар, кубышка иһигэр түөттэн сэттэҕэ диэри сымыыттаах. Ол ымыыттан кыракый аһаҥкалар тахаллар. Аһаҥа үүнэн эрэр оту злаковай отторо барытын сиир. Үкэр күөх оту биирдэ мэлитэр аһыҥа үөнү Уйгулаана ааспыт үөрэх дьылыттан кэтээн көрөр. Кини хаар балаҕан, ураһалаах уонна мае алаастарын чинчийэн Бүгүн тыа хаһаайыстыбатын хайысхатыгар үлэтин билиһиннэрдэ. Бу курдук Инникигэ хардыы конференцияҕа 700-тэн тахса оҕо кэлбит. Барыта тоҕус секцияттан Дьокуускай биһиги киин куораппыт диэн салааҕа түөрдэнчэ үлэ баар. Ол онно буолана инновационнай проекттар, үлэлэр элбэх баар. Уонна буолана барыта Дьокуускай туһунан чүөдэ хайдах промышленноһын сайыннарарга, медицина хайдах тохтуурга, социальнай сфераны хайдах оҥорорго барыта ол секция бар. Конференцияҕа 18 нүөмэрдээх оскуола оҕолоро көхтөөхтүк кытталлар. Павел Степанов Арквью диэн программаҕа киирэн космостан түһэриллибит хаартыскалары үөрэппит. Ити түмүгэр ойуурга уот барар кутталлаах сирдэрин быһаарбыт. Ону үс араас өҥүнэн ойуулаан көрдөрөр. Хараҥа соҕустар ити бу туох хөрбө эрэ барыһын возможностьтаах умайара. Средний хоҕус онтон наһаа сырдык буотаҕа уже туох төрдүн бырыһын онтон бу сырдытар баалар ол алтон бырыһын Якутский городской округ самый опасный диэн Относительно площади тэҥнээтэххинэ Хангаласскайга эмиэ улахан баайа пожардар бааллар. Наукаҕа холонуулары эксперттэр сыаналыыллар. Кинилэр этэллэринэн, оҕолор анал литератураҕа олоҕуран элбэҕи чинчийбиттэр. Үчүгэй баайтыгар арыйаллар тиэмэлэрин бэйэлэр билэллэр. Бэлэмнэнэн кэлэллэр. Ол гынан баран, холобура, соһуччу ыйытыгын кэллэҕинэ, онно били мунан тэнэн хаалаллар. Ону били ол иһин этэбин, үчүгэйдик бэлэмниэхтэринэ, ханнык баҕар ыйытыыга, бу тиэмэҕэ сыһыаннаах ыйытыыга барытыгар холкутук эппиэттиир курдук оннук бэлэмнэнэн кэлиэхтэрин наада. Бэлиэтиир буоллахха, маннык хабааннаах сүүмэрдиир көрүү билигин үгүс улууска уонна куоракка бара турар. Быйылгы республикатааҕы конференция тохсунньу ахсыс-онус күннэригэр сүүрбэһис сылын тэриллиэҕэ. Бу кэм устата оҕолор ситиһиилэрэ элбэх. Россия президенин стипендиятыгар тигистилэр уонна быйыл биһи республикабыт главатын стипендиятыгар сүрбэ оҕо ыланнар бу Хаҥа дьыллааҕы елкаҕа сылдьыахтара. Онтон бүгүн күҥҥэ Дьокуускай үөрэнээччилэрэ үлэлэрин билиһиннэрдилэр. Итиннэ кыайбыт оҕолор сарсын дакылааттарын ааҕан, аны республикатааҕы түһүмэххэ киин куорат аатыттан киирсэр быраабы ылыахтара. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.